Eh bien, régnez, cruel. Contentez votre gloire. Je ne dispute plus. J'attendais pour vous croire que cette même bouche, après mille serments d'un amour qui devait unir tous nos moments, cette bouche, à mes yeux, s'avouant infidèle, m'ordonnât elle-même une absence éternelle. Moi, j'ai voulu vous entendre en ce lieu. Je n'écoute plus rien. Et pour jamais, adieu. Pour jamais. Ah, Seigneur, songez-vous en vous-même combien ce mot cruel est affreux quand on aime. Dans un mois, dans un an, comment souffrirons-nous, Seigneur, que tant de mères me séparent de vous, que le jour recommence et que le jour finisse, sans que jamais Titus puisse voir Bérénice, sans que de tout le jour je puisse voir Titus. Mais quelle est mon erreur, et que le soin perdu, l'ingrat de mon départ, consolé par avance, daignera-t-il compter les jours de mon absence? Ces jours, oh, si longs pour moi, lui sembleront trop courts.